episode 1, Tomoso. Hai, nang pamo comment along nangkepidun alam ke kosonlo? Sami. Ahok lo ti, neta ning nanghanglo. Thare. Kalang ma, ahokvek lo ma he? Sami. Oi ti, ahokvek si kipulo. Thare. Kolo ante, nang number nangpinon. Sami. Thalang dei ho, ne non ne sai do-olang, mo-an chechat thunang. Thare. Oi to, chok. Sami aphan ghonta isi inghong-et aphi ta online vangpipereklo. Ghonta hini aphi Sami abang online vangthulo. Ta Thare abang offline damjuilo. Anke Sami abang ta malomso apor online do amat offline damthujuilo. Non puthot episode 2 kelang thulongji aphan labangso channel subscribe itum dalang pute subscribe iknon. Nanglitum neliphan kopine nangkarjuji asai do mate lamjir hirjir nangselam pinangji pulote nanglitum neli Facebook page Esmon Ronghang pu amatlo, lapen Instagram pusitame Esmon Ronghang pu amatlo. Description along sitame neli link pi-ikpo, nanghumri iknon. Kardom.